Jotono lamsugo ani wati channel o phaidi hinkai जों tini Susmitani bini bwkhani kok no khanawi naleyeno. Bini kok no sana thangkai onek kok kwbangma haifano ang norokni bwskango kisasa kok samabai no norokno bujirina bagwi try khainai. Hinkai Susmita 2019 o khoroksa chalano hamjaka bahai hinba o chala sigang bono propose khlai rikha tei bo bahaino o chalano chajagma bagwi borokni hamjagwi thanglaikhya. Hinkai borokni hamjagma abotui khaino onek kaham choloui tongkha. Hinkai din salsa Susmita no khoroksa chala propose khlaikha haifano Susmita bono saka ang nungbai tei hamjaknai mangla kha dol khai tongnai abotui hinui bo phone number reui rikha. Aboni ulo o chalabai o bwrui Susmita borok haino dol kahai SMS khailaikhya. Haifano o je chalale Susmita no hamjak tongoba SMS khlaikha hinkaino hamjakma kokno tisaui SMS khlaio. Aboni ulo Susmita ni chala Saimanka bini bwrui bono kari tei alka borok bai khai SMS khlai tongo hinui. Hinkai abotui khaino borokni hamjakma jagao kisa kisa kai risi telainani negative khai kok sanani abotui khaiui kok banglai phairuk wngkha. Hinkai a jorani simi no bini chala Susmita no bwkhabai je bisas khlai tongmani oste oste kwmakha. Hinkai abotui khaino borokni hamjakma 7 month choloui tongkha. O je 7 month hamjagui choli tonglaimani o jagao borokni salsapono walaya din hinmani kwrui onek walayo din thango abotui khaimang borok 7 month complete khlaikha. Tangwi hinkai bini je chala bono onek risi twikha tei onek khai negative khlaikha. Tangwi hinba je Susmita pulao bono kari khoroksa chalano number ruui borok SMS khailama bagwi. Afrokai Susmita bwkhao uansugui nakha ang asuk kosto khlaiui daily risi twijago daily negative khlaijago ang tei bobai tongliya amtui hinui bo tei khoroksa chalabai relationship tongna bagwi uansukha. Haifano Susmita bini pulani chalano asukai hamjago yakarnani musungjakya. Afrokai Susmita bai je bini pulani chala borok kok banglaiui walailaikhya. Walaimani ulo borok 7 din joratui kebono contact khaliya kebono SMS khaliya haino chupchap tonglaikha. Afrokai Susmita bwkhao uansuknakha bini chala bono break up khlai rikha. Amtui khai bo bwkha dukho nangjagui tei khoroksa chala bono a jorao propose khairimani tongo bo bini propose no accept khlaijaktui wngwi thangha. Hinkai borok abotui kheno kaklaikha Susmita bo bini kwtal je chalabai kahamkhe kok saui 3 din rok tonglaikha. Aboni next o khaino Susmita ni pulani chala tesa Susmita no call khaikha malaina bagwi. Hinkai Susmita bahaino hamjak tongoba malainani gosiui rikha. Hinkai borok Agartalani town hall bwskango a jagao phaiui malailaikhya. Afro bini chala bono saka Monong hinui bono ringo. Monong ani onek chaya tongo nono ang onek khai negative khlaikha onek hamya kok saka onek risi twikhya ningano aboni tui maap khlaijari ang tei nono kono dino negative khlailiya ani chaya ang gosika abotui hinui bini chala bono saka. Hinkai Afro khai Susmita ni bwkhao bo onek dukho nangjaka tei mokolni mukti kalaikha. Tangwi hinba bini hamjakma borok onek din pore bono phaiui abotui khai maapsani sorry sanphaio. Abono nugui Susmita onek dukho nangjaka tei bo saka nung ano tamo uansuk nono ang agebo hamjago tabobo hamjago ang nono kono dino joli maya abotui hinui Susmita bini chalano okok saka. Hinkai
aboni horwo no Susmita nogo thange bo je chala choli tomani bono kaham ke kok sawi break up khlai rikha hinkhe chala haino break up khlaijama bagai onek dukho nangjagui bini bagai hamya kok saka hinkai norok kaham ke saiman kana hamjakma bo abo tui nungu khoroksa dukho hingkai tei khoroksa khushi hungu eba khai khoroksa khushi hingkai tei khoroksa dukho hungu abono hamjakmani je raida niyom tei dol rok norokno Susmita akongno singna muchungo bo je bini pulen chalabai tesa hamjagui thangmani abo bini bagui kaham de na hamya norok comment box o comment khlai sadi।